Maiga yo kumerekera igoro yo bwiti bwa Susan James we miaka 52 oyo otibongetwe na gwitwa weika gukwa imeka nyoroke ibanchore egwode Masimba account ya Kisii omo speed omo Saba South omo sikisa muri githau gogotokwanira asemera goba ya rero nigo atabiri buna babekire omukagiro yomo oyo kageire kubwatanirwa amono bwiti obo oyo chwekiwa ase bose bwekigambira litukoya mambia. Hamjambo watazamaji, kwa jina naitwa Samuel Gitau. Mimi ni OCPD Masaba South. Juzi iko mama aliuawa mahali kunaitwa Ibanchore, mama ya 65 years old, na tumefanya uchunguzi na kupitia intelligence yetu iko jamaa moja tumekamata na tuko naye kwa cell. Tunaendelea na uchunguzi na tuko na hakika tunampeleka kotini juu ya hii shida ya mauaji, na tunaomba kama kuna mtu ambaye yuko na ushahidi yoyote ama any other information anaweza tuletea, sababu uchunguzi wetu unaendelea. Kwa sasa ni hayo tu, kama kuna mengine tutawajulisha. Efamili ya Nyagosira amone amate niko bono basabire abagambi amone serikali ya Nsemeyo wesokya na kugayana igoro ya rubebe oruaretire emechando weika abantu weitwa gukwa ase kenyorokia banchori samali tangoro kwano korena mocho koro Nyagosira oyo nyaraga kongento wiki yaera omwana bo moiseke kitangani pi ngonyarangwa wakera mbia mono omwesimi weito po asimairura asigetambuke gasi andrete gukora gusukurikira umuchiyo gonyarani gusukurikira umuchiyo konyara gutwegerera bwene bweito bitangani pi twamwakere mbia mono asindagira nyaito mutuma gocha sumuchiyo eri akabere nanyari ngo mwakera mbia mono step anyari koira pake oyo iteto baba onyari gakubwatwa aeresa ababande abamoitete komo sababu bwaretiro bwoba wanene kenyore kima no ene county engima atirachi ben Kenya engima sababu bantu abantu abobwete obwato bwoba wanene no ene kenyoro gito tobwete gakipo asi twasoroire omuntu yirirwa twenene aeresa ababande suspect chinde bairirwa twenene baise gotigu bakorire kenyore kegima poasi twasoroire oyo bantaba mba base kuigorerwa bairirwa atwenene wakorire gasi engia Nyasaye agoseseni twagwagire mbuya mono samaritango gudifeno ke mundondieki oyoraire nandiyane sabe serikali gakia mo sabira sengiga motokonye gaki tumanya ngakiangia goitwa andinero okukurinda abana abaiga obo bwachira sengiga abana bamba akole masengiye oikotaka obwana bwaba bwandiyane barorokane motokonye onye no bulimo bwari tandiyane serikali gaki mwasama abera y'ugwanja akimorunge yoro biboroiga abana abana baratwara mu bwoko kinigasa kugyandiyane andiyane orarire nande serikali gaki muri abana baiga mobe gasyo kwabuse bara banyore kewu ikiri bararindire kerime kikiamwabo gaki kuno kula to kulira gaki ando tutige aste turanyare gutambira gaki atiochi asa marieta ngoro gukermensia ke muntu oyo mumuro mwabo babo oyo itire nabatoro gokumia se kenyure keiganga ngana kieriria bet korende togosaba nge serikali akiekere mangia tigara kereme kondete yora kenyare yanje tubwatesie etorendesie pos simbarati twarerira ase more obone bwa baba barorekane na kirikia muita kerorekane moto tiga igota fatari egendo nataka abatu korawa boroku miteteri nyuma Susana dara tendekwa adara eunga yibakwalokiwa wetera Eric Orina mochokoro kabire Onyagosira niko bono efamilia akiringa mbia mono cha asomwe musebwe wode Masimba mustike posmerra asenjoga sokya na gokonya enkeyo nande bwasi mairura otware gosorora otokonye oro beboro na rurwa kole to mugina
bware kwanja otuma abagambi bache kenyoleke banyoro soro boiboro nyuma omong'ina ataraenigwa sababu narua akorete omong'ina omoisimiwa otwagosorora ogakora egasi engiya naende genderera kokora egasi engiya twagosoroire omong'ina taenigwa nyuma orobebe rotararoinishwa kero omonto amanye kwaye ng'ai yaigete naende tache gochagia oyonde orobebe oro narwo agerete omong'ina akarara boase mairura twagosoroire ase egasi engiya ogenderete gokora Nyasaye agoseseni gwakorire egasi engiya sana eserekari yonsi twasoroire yonsi korwa ecounty gochia inse korwa mpaka epresident gochia inse mpaka nse ase egasi engiya mwenderete kobwaterana gotokonya ase omochie oyo sababu twatigarete chintakana ntobwati monto ogotwegerera twabasoroire motobwate sigoika omoyego onyare gokoera buya nonye bagoitetu bono twatigaire chintakana nagani gosorora ogokonya eserekari gose esukuru ende yonsi eranyare gonsaponsa eng'irane ngonyara ngochaka gosoma amasomo gose ninde willing mong'ire nonye na ecollege sababu timbwati monto oransapoti ende yani timbwati kende pi yani nasorora monkonye gaki mong'ire nonye na ecollege gose esukuru ende yonsi eranyare gonsaponsa at least nyore grade inche gokonya efamiri eye esike efamiri eye echandegete gose mondigeri kende iga gaki inche gokonya efamiri eye ende blanki pi gaki mware gonkonya nasorora mong'ire nonye esukuru egonsponsa gose ecollege timbwati monto orankonya gaki babo nere ore gotwegerera ntobwati onde gaki nabasorora inche bono eriso ndigereirie omochie oyo gaki tokonye nasorora gaki nasororire esamoteo ekeyeta nigo nachete goika ase ekenyoro kia ibanchore ekikegotoka imegodi ya Masimba ekaunti ya Kisii na anene mono gocha kumurikira igoro yo goitwa kumoswati Susana we miaka 52 oyo nyate kubaga ko tibongwa na goitwa goika ogokwa bono ritukuria rero nigo nande gwetera mwemusevu egodi ya Masimba omusike post mwerura nigo emukirige tamukero gwetera abanyanyimbo be county ya Kisii awaswe ne kiringa mukagerwa uyu kagere kubwateranirwa amuno bwetie bwa Susana obekiru byara na wekiwa bosyo bwekigambiro nona bwigo gwetera ase abo bisaba DCI kurwa ase nsemu ya Masimba na barabu nigo bene kiringa enka eyigane chikonyora obwene bwabo magega yo mungina Susana ataranyara koba kakweniwa kurwa ase enseyiga yingo ripotera TV ya Kisii Hot kurwa chinsemo cha ibanchure chichigotoka egodi ya Masimba ime county ya Kisii eritera nenkuru kunyipto Dennis Kuntu.